isertiinnartaqaanga. Tassa taanna niviarsiaraq 55-imi inunngornikoq Qaqortumi. Qallunaamik ataataqarlungalu kalaallimik anaanaqarlunga Narsarmiaq Kunngu Poolilu. Taava tassa alliartornikuuvunga Qaqortumi. Atuarnera tamaat Qaqortumiippunga. Eqqumiitsuliortoq Puuti Pedersen imminut taama naatsumik ilisaritippoq. Puuti Danmarkimi Sjællandip kujataatungaani Faxe Ladepladsimi uinilu maanna najugaqarput. Puuti ukiorpassuarni eqqumiitsuliortuuvoq misilittagaqarluartuullunilu. Qalipaaniarlunili ingikkaangami. Nalornisaqaanga. Nalisarpara sunngornissasut. Kisianni aallartiinnartarpunga. Isumaqarpunga imaattoq soorlu una qalipaaffissaq qaqortuinnaq. Takullugu imaattoq ippatsilaarlugu ingerlaannaq. Taanna pitsaanerusarpoq. Qaqerpallaaraangama ajortarami. Kisianni tassa ilikkarnikuuara imaattoq aallartiinnarlunga pitsaanerussaaq. Eqqarsaatigivallaarnagu. Qalipaatai ilaannikkut aallaqqaammut aamma sakkortulaartorujussuusarput. Taava qallerlugit imaattoq soorlu ilaa nipaatinerulaartarput. Kisianni aamma nipaativallaarnissaa uanga soqutiginngilakka. Kimeqalaarnissaa soqutigisarpakka. Taava qalipaatit Golden. Eqqumiitsuliammi qalipaatigissaartut Puutip qalipagarisartagaani ilisarnaatit ilagisarpaat. Taakkua atornerisarpakka. Kisianni aamma ilaannikkut eqqarsartaraluarpunga. Immaqa tulliani immaqa qalipaateqarpianngitsunik qalipaagima. Kisianni puigortoortarakku. Qalipagaq qalipaatilerlugit nuannertarnermut. Aamma ukua qalipaatit imaattoq. Nuannernermik qalipaatiginnermi. Nuannarigakku atornissaat. Eqqumiitsuliornermik qalipaanermillu soqutigisallit Puutip peroriartornermini takornartarinngilaat. Taamaammallu nammineq eqqumiitsuliortarnerminut sunniuteqarsimasut isumaqarpoq. Qalipaasorpassuit ilaqutarivakka. Johan Markussen ittuusarivara. Tassa takusarnikuuara titartaasartoq, qalipaasartoq. Taavalu ittora Anna Sikasik Benjaminsen Narsarmiaq. Taanna aamma pikkorittorujussuugami suna tamaasa sanasarpaa, illuliorlunilu qammarlugit, sanallugit, umialiorluni, qiperuilluni, tamaasa sapinngilaa. Allaat atisaliortarluni. Isumaqarpunga aamma siuaasakka imaattoq pikkorissimaqaat. Nuanneqaaq aamma taamatut imaattoq. Ullut tamaasa isumaqarpunga imaattoq. Inuunitsinni ilaa tigusinnaavarput, ilinniagaqarsinnaavugut tamakku tungaatigut. Sungiusarluni tamaasa ajornanngillat ilikkarlugit. Puutip eqqumiitsuliani Københavnimi kalaallit illuutaanni decembarimiit ukioq manna februaarip aallartinnerata tungaanut saqqummersippai. Saqqummersitsineq atserlugu arsarnerit Lys i mørket. Ukioq manna Danmarkimiinninni taava arsarnerit assut maqaasigakkit. Ja, taava taakkua samminerivakka. Taava aallartilaarlugit ila nalunngilarput arsarnerit qorsuunerisartut, qaamallutik, ingerlallutik. Kisianni qalipassallugit imaat, qalipaatit allat takkuteriasaarami. Tassa taanna normu etsinngortippara. Imaat, isumaqarama aamma qalipaatigillunilu soorlu misigisat qalipaatai ila nalunngilarput immaqa taakkua tunguusaanerusut, tungujornerusut. Uanga soorlu tarnitsinnut tunngatittarpakka. Taava taakkua soorlu ungasianinngaanniit isigalugu, taava soorlu imaat siulitta imaluunniit ineeqatip isiginnaartut, immaqa isiginnaarai arsarnerit. Taava una arnaq, taanna siullerpaamik sanavara. Taava taanna arnaq nanorlu. Taakkua tema aamma atortarakkit. Taakkua arsarnerit immaqa soorlu arsarneritut ilisarnarnerulaarput. Kisianni aamma naasulernikuuakka, sulernikuuakka. Soorlu ila tarnimmut aamma tunnganerulaarluni. Soorlu eqqarsaatai itinerulaartut. Soorlu ilummut isigaluni. Makkua glassit aamma ilanngunnikuuakka imaat Sverigemi glassiliortarama. Taava taanna imaat soorlu sikorsuanut, sikunut tunnganeruvoq una. Puutip qalipagarisartagaani nannut takussaasarput. Nannunillu qalipaassalluni nuannarisaqarnini ima nassuiarpaa. Ilinniarlunga Skolen for Brugskunstimi, massakkut Dansk Designskolemi ateqarpoq. Uani Københavnimi imaat Rådhusplads eqqaa kisianni atuarnikuuvugut. Taava tassani qalipaajartortaratta, titartaajartortarlutalu soorlu imaat Carlsbergimi hestit, taavalu kanani Christiansborgimi aamma hestit, taavalu Zoologisk Havemi uummasissivimmi, tassa assigiinngitsorpassuit taakkua uumasit. Uangajaasiit nannut. Taava nannut marluk takugakkit, nannut piaraq angingaatsiartoq angitiviaq. Taava anaanaalu. Taakkua tassa pinnguartut. Taanna pinnguarnera asanninnermut ulikkaarami. Taamaattumik imaat. Aallartippoq taakkua nannut. Taava qalipaatiaasiit nuannarinermut assigiinngitsorpassuarnik qalipaatitarnikuuakka. Puutip silarsua eqqumiitsuliornerinnaviunngilaq. Meeqqanimmi sullisserusulluni 1977-imi perorsaasutut ilinniarnini naammassivaa. Qaqortumilu ukiuni marlunni meeqqanik sullissilluni. Taassumalu kingorna aamma Tasiilami atuarfimmi sulilluni. Eqqumiitsuliornerli qimavissinnaasimanngilaa. 1982-imimi Danmarkimiitilluni eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi ilinnialernissaminut periarfissaqalerpoq. Tassa titartaani qalipaani nuannarinermi. aftenskolertarama. Taava aftenskolemi ilinniartitsisukka imaat aperigaminga, ilinniaqqikkusunnginnavit. Taava oqarami taanna ilinniarfiginikuusani ima Skolen for Brugskunst, Københavnimiit. Soqutigissagikkuunngooq taava tassa isersisinnaallunga tassani atuarfimmut. Taava tassa ima pileritsatoorakku tassa allaliornaqaaq ullut tallimarsuasiit prøverluta. Taava tassa 360 prøvertut, 36 isertut, taava tassa tassani iseqataavunga. Taamani tassa inuunera allanngoqaaq. Ullut tamaasa titartaalerlunga, qalipaalerlunga. Qaamaneq pingaaruteqaara. Eqqarsaatigisarpara suminngaanniit qaamasoq. Eqqumiitsuliornermilli inuuniuteqarniarluni aalajangerneq aamma ilungersunartortaqarsinnaasoq Puutip misigisarpaa. Eqqumiitsuliortut tamangajavimmik oqarsinnaapput, tassa akiseqaaq eqqumiitsuliortuulluni inuulluni. Taanna imaat akilerluarsinnaanngilaq. Ueqanngitsuugaluaruma, taava immaqa taamatut inuusinnaanngikkaluarpunga. Taavalu aftenskolertitsisarlungalu, imaat ilinniartitsisarlungalu taanna aamma ingerlattarpara. Kisianni tamangajavimmik eqqumiitsuliortut kimimiitit aamma suliffeqarput. Akilerluarsinnaanngilaat taavalu imaat. Inuit aningaasaataat aamma apeqqutaasorujussuupput. Nalunngilarput ilaa massakkorpiaq akileraarutit qaffannikuullutillu imaat. Makkuani pisiassat aamma akitsikkuloornikuullutik. Taava malunnartorujussuuvoq aamma uagutsinnut. Pisissuut akikitsunnguit pisiarisarpaat massakkut. Immaqa 2000 aallartilaarnerani ajunnginnerujussuugaluarpoq. Massakkut kisianni ajoqaaq. Allaliornaqaaq. Tassa imaat eqqumiitsuliortuulluni inuuniarneq aamma ila eqqarsarnaqaaq. Kigutaanani najaqarallaratta isikkuarput. Ullut ilaat ullunit allanit ilungersunarneruleraangata Puutip eqqumiitsuliornermik suliaqarunnaarluni allamik suliaqarnissi aamma aalajangersimasumik aningaasarsiaqalernissani takorluulertaraluarpaa. Kisianni tassa aamma soraarninngungajakkami 65-iliisussaallungalu taava immaqa kikkut aamma atorfinitsissavaanga. Nalunaqaaq ila aamma meeqqanut sulissagimmi ila meeqqat mikinerussi artornassaqaaq aamma ila sullissallugit. Nuannissagaluaqaaq kisianni. Tassa eqqarsartarnikuuvunga immaqa suleqqittassallunga kisianni suli taamaalinikuunngilanga. Una sissiugami illorujussuaq katersigaasivik. Puuti kisimiilluni qalipaasarnermi saniatigut allanik soqutigisaqarluarpoq. Sjællandimi Kujataani maani illoqarfigilikkamini eqqumiitsuliortut allat aamma suleqatigisarpai. Tassa eqqumiitsuliortut tamaani Faxe Ladepladsimi gruppeqarpugut, Siberiamik ateqarpugut. Taavalu saqqummersitsisarpugut qaammatit tamaasaanngitsut kisianni soorlu ila ukiumut sisamariarluta saqqummersitsisarpugut. Nuannertaqaaq aamma taakkua naapillugit. Oqaloqatigiilluartaqaagut, arfineq-pingasuuvugut. Taavalu kanani sissamut qanittuaraakasiigatta, ukiut tamaat nalikkiartortarpugut. Ullormut ataaseriaq ikipallalluni imermut nuannertaqaaq. Amerlaqaagut, Facebookikkut allattarparput kikkut nalikkiarusuppat qassinut soorlu ataatsinut ullumi. Taava taanna naleqatigisarpakka maanimi kikkut. Marlunngornermi imaat erinarsoriartortarpugut faximi. Faxi gospel nuannertaqaaq. Erinarsorneq nuannarisorujussuuara. Imatorsuaq erinaginngilanga. Kisianni aamma taanna apeqqutaannginnami ilaa kikkut tamaasa ilaasinnaagamik. Pisariaqartikkakku pualullunga. Puara arlaatigut ajortunngorsimagami. Immaqa aliasunneq imaluunniit arlaat sianiit makkua naava timitsinniitit arlaat immaqa apeqqutaalluni puara ajortunngorsimagami. Taava tassa paasiniarakku erinarsorluni puagunnartoq. Taava puakka sungiusariartortarpakka marlunngornermi. Nuannertorujussuuvoq. Taavalu puakka ajarallarmata aamma åndedrætsterapiimut nakorsariartortarama. Taava taanna nuannarinermi kiisa åndedrætsterapeutitut aamma naammassivunga. Puakka iluarsillutillu. Taavalu tassa sungiusariartortarpugut. Amerlaqaagut. Immaqa 30, 40, ilaanni 50 missaaniisarpugut. Uutsi ukiuni tallimanngortuni Faxe-Ladepladsimi najugaqarpoq. Qitornaanilu pingasuusuni marluk Danmarkimi najugallit takusarpai. Uutsilli Kalaallit Nunaanukartarnissani aamma pisariaqartilluinnartarpaa. Qujanartumik aamma Qaqortumi illuaraateqarpunga. Qaqortuliartarpugut ukiut tamaasa. Illuaraatera ornillugu tassani qalipaasarpunga. Ilaqutakka takeriarlugilu nerisassat kalaalimerngit nereriarlugillu tassa ulikkaavillunga aallaqqittarpunga. Nunatsinni silaannaq aputeqartillugulu qaamaneq Puutip maqaasilluinnartagaasa aamma ilagaat. Tassa sila Danmarkimi imaat siallertarnermi taartarnermi. Inuit isumaqartarput tamaani nunarput taartuusoq. Kisianni taarpianngilaq. Isuguutappiarnanilu, taarpiarnanilu ukiukkut maqaasisaqaara. Kisianni qujanartumik tassa imaat, Qaqortuminngaanniit aallaleraangama nerisassanik qerititanni nassitsisarpunga. Taava tamaani imaat pissamaatigisarlugit. Eqqumiitsuliorneq Puutip ukiorpassuarni inuuniutigereerpaa. Qalipaasiutimilu siunissami imaasiallaannarluni atorunnaarnissaat takorluugarinagu. Nalunalaartarpoq ila sussanerlunga ilaanik. Kisianni tassa takkussuuttarpoq, eqqarsaatinninngaanniit aallaaveqarpoq qalipagakka. Siunissami uanga eqqarsaatigisarpara tassa ingerlatiinnaavissallugu eqqumiitsuliorneq. Tassami ila unitsinnissaa takorloorsinnaanngilara. Immaqa aatsaat toqugimmi unitsikkumaarpara.